Sun le jan lunggil a ataona, chung Pathen gonpen ahung thong lhung. Tunin Pathen le mipi anga pansa kisangin sala khang ihatai. Nang kei dia laitan, kei nang dia laitan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami satang laiya chung mang Pathen jangom ihi. Maicham a tunin ngoso hita. Pathen in Eden a atun doh, insung sempi din nang kalheng e. Ken jong hichan a nanung jui a, kithopi jing ding nangma kahin jon ta. Nang kei dia laitan, kei nang dia laitan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami satang laiya chung mang Pathen jangom ihi. Maicham a tunin ngoso hita. Tunia pat hinkho lhum kei a ding, ikitepna lhon lha poi hite. Nopni danin ngailutna dailou, Christian insung nom sem dia pangkhom jing ding. Nang kei dia laitan, kei nang dia laitan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami satang laiya chung mang Pathen jangom ihi. Maicham a tunin ngoso hita. Phat na pan tau hitin. Tuni kimanchah nadiu khatvei in simlhang kate. Vaihom ding Upa Paomang keima kahung hi ding ahitan, phat patna houbung lai nasah khom diuvin, Pathen vahchoi lai nasah khom diuvin, Pu Pathen chungnung pen program a chun next page a chun akitet ding, chuchu nasah khom diu hintin, phat pat tao ding, phat patna tao ding, Tolsung houbung chairman. Chung kichai teng le maicham luidoh ding, minu Ngahkim Khongsai hung hintin. Chung kichai teng le program a chun themkhat hung kikhel jep in. Mounu hung lut phat, chuchu hi nailou ding, houbung phatseina lekha ana chin tin. Houbung phatseina lekha chai teng le mounu hung lut phat hintin. Chung kichai teng le kin thempu phat hung hintin, vahchoi la sa ding, nungah Ngainu Haokip. Houbung phat na hin, janta Gambih langa ho jong kigot kha vai le, houbung teng kichai teng le vai phat in man diuvin kan hetsah ahi. Chung kichai teng le pute phat hung hintin, pute phat kichai teng le insung mite phat. Insung mite phat kichai teng le, phat mang nom khat le ni jong i um uvin, chua phat ong koi jong le kiti ahi. Phat mang nom tan tan hon chulai hi phat chomcha cha jong le vai hi ni man thei diu ahi. Vahchoi la cha ding, nungah Vahnekim Haokip hung hin tin, mopa phatchai houlimna le ngailut ankong sokhomna tao ding, apu Jamkhojang Khongsai. na phone kisom e. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin keima Upa Seimang in kan themsuh e. Taho te. Khanglui te kingaina. Tu khangthah te ka kinepna. Vana um ka Pa u Pathen. Na lungsetna ka chang uvin, gamtin hahsatna boina um jongle, lungmong sel a hiche kho neocha neipeh na sung uva lungmong tah a na kin na tong thei ding le, nangma houdan thenga ka pankhom na diuva phat phatah neipeh uva, u le nao, sah le langa hung kalsong, ei ngailu cheng toh jong mangkhom thei dinga nei koi tah jeh uvin, phat masan nei lungsetna pe ding jeh in namin ka thangvah uvin ahi. Ka Pathen u, tunin lungkile ka kimanchah diu, ipi jong kan ding kahe pouve. Leiset kilungset hita louva nangma vahchoina joh ahi a, asunga tokhom jousen kilungset tah a ka neikhom uva, na loupina hi ka hetkhom uva, kisai tokah a phat na khutna kahin vopsah kahung tau ahi. I khantoh in, sung le poi khoise diu i dalpeh un tia thisan a ilhen uva, hingjing Pakai Pathen mina kahung tau ahi. Amen. Ban na chal pei u hitin, maicham luidoh ding minu Ngahkim ama phat ana peu te. Kipa ume, u le nao te ho, natoh na tham u khoh lheh jongle, tuni nikho a, chulai mun a nei hung lhahpi ho, kigel a hile ka kipah in, nangho jal in Pathen kahin thangvah in ahi. I taona te ho Pathen in asangin, eiho ngaito le, ahilou le eiho gel sanga, hoijo le phajo a phat te ho hi, Pathen in apha ahoija eihin peh jeh uvin kipa umin. Chule tuni nikho a chate ni chulai mun a maicham sempeh na dinga, anu keima lhasam tah le, hatlou tah jong a hiche maicham hi kahin puidoh e. Houbung phatseina lekha simdoh dingin houbung lamkai ho phat kahin pen, mounu ho jong chu ready sa nom dingin, chujong kichai le nangho lut phat ding jeh in nakigong tup dingin kahin hetsah e. Thu jong, macha jong hin tam sei ta jeng kate. Phatseina lekha chu kan sim phongdoh a, kan simdoh a le, kei a dinga hung kichai jeng ding ahitai e. Amasapen in pasal langa te laiya hin sim masang katin, aban le anina a numei a, numei te a kan sim phongdoh ding ahi e. Kuki Christian Church, Zalenkot Village, Sangaikot Subdivision, Churachandpur District, Manipur, 795128. Seiphatna. GL Jangkhopao Khongsai, son of Hemkam Khongsai of Zalenkot Village, Sangaikot Subdivision, Churachandpur. Pathen dan thenga kin aneina ding chunga ahin, houbung in achung thu akikhol in, ahile houbung sung le khosung loi le gol kiloikhomna sunga hin, tuni chan in imacha alhinlelna akimupon. Ama hi khanglai lama jong panmun ana tu jing in, vettop tah le pachat umtah mi khat ahi. Date of birth, 22/4/2000. Tuilut kum, 13/10/2013. Atuilut sa, Kambih Pastor Jamle na kona tui ani lut na hi e. Houbung Chairman, Pastor, Upa Seimang, Jelenkot Village, Houbung Secretary, Pa Nekho Khongsai. Chuchu khosung langa kona hin tin, tun ani na a, anumei tia hin simdoh in kate. Mongbung Evangelical Church, ECA, ECCI, Gun Tuining, Protected Area, address PO Churachandpur, BPO Sangaikot, Churachandpur District, Manipur, 795128. Go and make and disciple of all nations, and baptize them in the name of the Father, and on the Son, and on the Holy Spirit. Matthew bung 28 chang 19. Date 17 December 2025. Houbung seiphatna. Miss Lhingneikim Sinsun, daughter of late Kaikhomang Sinsun, 8 3rd May 2016 nikho in Pastor Pauminsei Sinsun, Area Pastor khutna baptisma ana chang in, ahin ama hi khanglai sunga kimangcha jing nungah phaltah ahin, Sunday School Union Jilkut Mihil in jong kum 2016 a pat 2024 chan ana pang in, chule EYD trial in time ni 2016, 2023 a pang in ahi. Miss Lhingneikim Sinsun hi houdan thenga aji neina ding ahi, aji neina dinga ahin, houbung lamkai hon achung thu akikhol in, alhinlelna le ahimona ding ima akimu lou ding, ima akimu lou dungjui jin, hiche lekha hi seiphatna akipen ahi. Aji dungdungjui uva kan simlha ding ahitai. Min Lhingneikim Sinsun, pen kum 1911, 1997, baptisma chan ni 8 May 2016, Mister Pastor Pauminsei Sinsun, pa min le Kaikhomang Sinsun, nu min Lamkhochin Sinsun. Upa Thongsat Haokip, Chairman, MR Nethang Haokip, Secretary. Ken seiphatna lekha khosung langa hihen lang, anumeite langa kona hijongle kan phondohna, kan simdohna hichan chu hitante. Seiphatna lekha na ngailhau chaitauvin, tuin mounu hung lut phat, mo phat na piu tin, chuchung kichai teng le Pastor pa in kin thempu pan aphat hin kilah pei ding tante. Chung Pathen vangboh jal in, chun nunau bu phukeh in, senneu a kon a suh a to. Nikoma galkai jo chungmang Pathen mina janggopna kin i menpi ding. Gollhang Jangkhopao Khongsai, chule nungah Lhingneikim, Kimsara Singson, Kimsari. Amani hi Pathen in anute dilhan naobu sunga twisea kijil a pat a ahin kholon. ahin chintup, ahin kaihoi a, nungah pha, gollhang pha chan geiya ahin chintup ma. Jani chun Mongbung ECA houbung a, ama hi houdan thenga ji nei thei ahi nai ti phattheina lekha lhingset in ahin peuvin. Hichung chun in tunia gollhang Jangkhopao Khongsai, ama jong hi houbung lamkai hon achanchin thu avetnauva, akholnauva hin ama jong hi houdan thenga janggopna kin bolpeh thei ahi nai ti phatsahna lekha ijoh in, tualsung houbung secretary pu in gollhang mopa ahin, chuteng le mounu ahin, kicheh tah in eihin simdohpeh tauvin, eihon jong ibonchauvin ingai sohkei sohkei tauvin. Hitabanga chu amani janggopna kin a kimangcha ding le panhu ding iti lou ham, up ding iti lou ham, kipapi dingin sah le lhang, hing le kom ho jouse gamla nai kon nahung uvin, ngailut jal in tunia houbung amani kiphatsah kideisah tu na konin anu le apa alangto gel a kiphatsah le kilopto uvin, chuchung chun in houbung teni Mongbung ECA Church ahin, Lalengkot Christian Church ahiuvin, amaho jouse akinopto nau chung chun in tunia hung kikhom a u anao, atu acha, ahing akom ho jouse jong iphatsah nau chu mitchang tah in imu uvin, achang tah in ijatauve ti chu tunia ichate niu, chapa Jangkhopao le chanu Lhingneikim, amani janggopna kin manna dinga mipi hicheng le houbung ho le insung mite jousen iphatsah uve ti chu imu tauvin ahi. Adangin aban seibe talouvin, hiche koma hung ding, akom lhon a hung ding gollhang Samuel ahin, nungah Kikim Deikim ahin, amani jong hin ichan geiya amani hi ahin phatsah nam ti jong chu neokhat kadoh nom in ahi. Amasa in gollhang Jangpao asa hipa ti ham, apalai pa hin dong masang kate. Gollhang Samuel in donbut ding kahin teme. Samuel, nangin nakoma ding gollhang Jangkhopao hin hiche Lhingneikim hi ahinkhoa aji dinga, ahin kipuiya kichenpi dinga hikoma hi kadinpi ahi ti hi naphotchet a, akoma hi palai napanpi hinam? Hinge. Kipa ume, Pathen phatthei boh hen. Tun gollhang pa, palai pa idong uvin, ken jong katahsan in, aphotchetna keima katahsan a kahung pan ahi ti jatauvin tun. Nungah nu Lhingneikim palai nu aman jong thudoh dong hoite. Nungah Kikim, nangman tua akoma nadinpi nagolnu Lhingneikim hin gollhang Jangkhopao Khongsai hi ama ji ding mong mong a, lungtheng sel a kichenpi dia hin jot a keima ahetpi a hung pang kahi ti hi mipi le Pathen anga naphondoh ngam hinam? Kipa ume, Pathen phatthei boh hen na. Tun anu apa houbung teni mipi hijat in iphetsah nau iphong tauvin, tun amani hi kichenna ding chungchang ahijeh in thudoh neo neo kidong le kanom in. Hijeh chun masapen in mopa, molang, mopa gollhang Jangkhopao, nangin lungset tah in thudoh thum kahin doh nom in, hicheng hi kicheh tah in hin donbut dingin ngaina le temna kahin nei ahi. Genesis bung 2 chang 24 na kavet uva ahile, Adam in, Eve chu kagu kachan, kaphe kavo uva kona kiladoh ahi ati banga, hiche na masanga ding Lhingneikim hi kagu kachan, kaphe kavo uva kona kiladoh ahi tia, nahinkho sunga kichenpi dinga nahin kipui hinam? Amen. Kipah ume, Pathen phattheina boh hen. Anina in, naphe navo uva nagel a, hiche Kikim hin ahinkho sunga lhinlelna le lhahsamna anei khah jongle keima mopohna ahi ti hi nanop hinam? Amen. Amen. Achaina in, Ephesus bung 5 chang 25 na hin, mitheng Paul in, Christan houbung angailut a, amatah akipumpeh banga, pasal hon ajiteu angailut diu ahi tia asei banga, Kikim hi, Kikim a dinga nakipumpeh a, nangailut jing ding hinam? Henge. Kipah ume, Pathen in natepna cheng phatthei boh hen. Tun, mounu chanu Lhingneikim lama kichon u hitin, ama jong thudoh thum mama kahin doh nom in ahi. Chanu Kikim, Bible a, Genesis Bible a, Adam in Eve chu kagu kachang, kaphe kavo uva kona ati banga, hiche na u Paboi hi nahung kisemdohna tahsa banga nagel a, ji dinga nahin jot mong mong hinam? Henge. Kipah ume. Agu achang aphe avo uva nakigel a, na u Paboi hin ahinkhoa lhinlelna le lhahsamna anei le kei mopohna ahi ti hi nanop hinam? Henge, kanom e. Achaina in, Ephesus bung 5 mama chang 22 chu ve leu hen. Solchah Paul in, Pakai thua nung bangin, Pakai thua nung bangcha in, na pasal thu thu nungun, ati banga, Christa jal a, na u Paboi thua nanun a, najen le ding hinam o? Nge. Kipah ume, ikitep nau. Chungmang Pathen, mipi noi, napi noi, mipi hijat masanga ikitep nau hi, abonchan Pathen in, chungmang Pathen in, gaphai sopi tauhen. Tun, aban in cha kit tau hitin, ihahsimna chu ban neichan ingai tauvin. Tua hi kilungset tah a, kingailu tah a, kideito tah a, hinkho sunga hi kithokhom ding le panlakhom dinga chate ni hi imasang uva ading tan, hichun kagel dol in, ahile ba anei khat ani tham. Keima ginchat dol in, hinkho sunga dinga kimilmona, ngailut thilpeh nei hon teitei ti katahsan in, hijeh chun amasa in, gollhangpa, gollhang jangpa uvin, nangailut Kikim hi, ngailut thilpeh peh ding nanei le, amasan nang hin pe chun tin kahin temin ahi. Kanu hin ta o. Kangailut pen. Kangailut pen. Kikim. Kikim. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kangailutna. Kangailutna. Amang bei. Amang bei. Chule kahinkhoa dinga. Chule kahinkhoa dinga. Kaji nahitai ti. Kaji nahitai ti. Vetsahna a. Vetsahna a. Kabupi nahiye. Kabupi nahiye. Amen. Tun abanin, Kikim in jong, a u Paboi hi, ngailut thilpeh anei nom tei ding katahsan jin phat in ting ting, hijeh chun, ngailut thilpeh nanei le kigon lang, kanung hin jui o. Ka ngailut pen. Ka ngailut pen. Heupaboi. Heupaboi. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Ka ngailutna amang bei. Ka ngailutna amang bei. Chule ka hinkho dinga. Chule ka hinkho dinga. Ka ji nahitai ti vetsahna a. Ka ji nahitai ti vetsahna a. Ka bupina hije. Ka bupina hije. Amen. Tun kitepna jong ban neisan i ngailhauvin, ngailut thilpeh peh dia lom jong kipe tauvin. Hichun tuhin chapa Gollhang Jangkhopa uvin, na masanga ding Lhingneikim hi ka ji mong mong ahitai ti vetsahna in apon lukhuh chu nahin holdoh peh dingin kahin temin ahi. Mipi khut beng u te. Hallelujah. Tun abanin chal kit u hite. Keiho hin, stage aneo jin, than than kan hei doh uvin. Hichun tuin, lhacha a eipanpi u, nungah Chingnoi in, ikoma, moupa le mounu, keiin phatthei kaboh thei poi, Hamjang Phantin Chang Pathen, ama koma, panpina ngehna dingin, ijakai nan suhtup dingin, kahin kouvin ahi. Tua hi, mounu le moupa hi, vang kan thupi masanga hi, amani a kona, chungmang Pathen le mipi hijat, asa kiten ni masanga, kitepna, kahin neisah lhon ding ahin, kanun in jan, nin jui lhon dingin, ngehna kahin nei e. Nani lhon in kanung hin jui khom lhon u. Dam nikho hung lhung hen. Dam nikho hung lhung hen. Beiset nikho hung lhung jongle. Beiset nikho hung lhung jongle. Baichat nikho hung lhung hen. Baichat nikho hung lhung hen. Hahsat nikho hung lhung jongle. Hahsat nikho hung lhung jongle. Thinan eikhen lhon tilouva. Thinan eikhen lhon tilouva. Christian insung nomtah semdohpi tei dinga. Christian insung nomtah semdohpi tei dinga. Pathen hatna sunga. Pathen hatna sunga. Keima kahin ti le, na min chil am sil nang. Nungchon lou dia keima. Nungchon lou dia keima Lhingneikim in. Nangma. Nangma. Lhingneikim hi. Jangkhopao hi. Kahinkho dinga. Kahinkho dinga. Kakichenpi nahitai. Kichenpi nahitai. Tun abanin chate ni, naote ni, Pathen le mipi anga dilsut lhon in lang, Pathen lhacha keiman nachung lhon a, Pathen in dop dinga eipeh khut thei kidom a, ham le vang thumpina kanei lhon ding ahi. Ibonchauvin, ilunggil cheh un, Pathen geldoh utin. Hoiya kaiyin, nin kithopi uva Pathen koma, vang le ham nin thumkhompi ding uvin, ngeina le temna kanei ahi. Pathen geldoh ute. Chungmang Pathen, tunin namin loiya kathang uve. Ajeh chu nangman kum simdolin, kum le lha, nikho lhakho, jat chom chom um jongle, tuni kum 2025, Ollha nisim 18 nikho a, hikoma Pakai nalhacha anga dilsuh a, nang koma vang le ham ngaicha a, phattheiboh ngaicha a, dilsuh teni Pakai. Apu apa val khang pana, tuni amani khang chan geiya jong, mihem hina a nalungtol louna chonkhel tampi nei jongle, Pakai lungset tah in, nalhacha nanga katao ahi. Nanungsunsa hijongle Pakai, nangma hung kihei a, hin mangatna, Pakai, hiche chate ni mina kathumpi te ho hi nangman nana kon sunga eingaipi ding kahung tauvin kahi. Pakai, anu oi sunga kona akijil lai patna, athina thei, amanna thei lon, ijat vei um jongle nangman Pakai, chutobang mun tamtah lah a kona ahinkho nahin hoidoh a, tunia Pakai, nipi lhapi noiya nangma angsunga kichenna kinthil aman lhon, phat pha, nungah pha hina, gollhang pha hina, chanpha napeh jeh uvin jong namin kathangvah in ahi. O Pakai, tunin nalhachan ken bolpeh thei kanei poi, hichu nangman lungset tah in nami khotona banjal hin lhungin, Pakai, hiche ka anga ding teni Jangkhopao ahin, Lhingneikim ahin Pakai, nangman lungset tah in phatthei hin boh in. Pakai, tunia kilungset tah le kingailu tah a Christian insung nom khat semdoh dinga Pakai, hikoma um lhon ahi jeh in nangman phatthei boh in. Tidam dudam in sa lhon in, Pakai, chanu chapa in sa lhon in, son le pa in sa lhon in, nei le gou, sum le pai, sana dangka in san, chang le mim, muchi chivo, sil le bong, gancha namkim in sa dingin jong nakoma kataopeh in ahi. Khoto themna le hepi themna sa lhon in Pakai. Chule ahinkho lungkei in nangman umpi dinga, Emmanuel Pathen na umpi dinga, alampi lhonna khovah na pana, akeng diu hana thamna na pana, kapu David kulpen a sun banga, akulpen a sun dinga, alum le apho na pana nikhat niting chapa Jangkhopao le chanu Lhingneikim son le pate hon namin loijang athana, kei le ka insung miten Pakai kin kabol u hitia Pakai, namina kitepna le kilheina anei thei ding uvin, tunin hikoma nanga phattheiboh ngai teni phattheibohna thumpi a, thisan mantam tah lhatdoh, hatchungnung pen, huhhingpu Pakai Jesu Christa min theng pana kahung tao ahi. Amen. Tuni Pakai kum 2025, Ollha nisim 18 nikho in, Pakai lhacha Pastor Jangkhosei Touthang in chapa Pauboi le chanu Kikim hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin nupa hitai tin phondohna kahin nei tan ahi. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem koiman suhkhen dahen. Amen. Tuni khela hung jousen kipah ahin, amani akipah jeh chun, keima Pathen lhacha pun jong pahcha vui kaopi dom lhonin, nungah gollhang hon jong thempupa opi nopi uvin tin, sakhi teni anopi ding kahin pe in, achaina keiman mounu le mopa kanopi hinte. Tun nungah gollhang ho pahcha vui opi dingin kahin kouve. Ahile, mihon pahcha vui aman hi jatchom intin, lhumlam lang hon, atamjon lhumlam lang style lauvin, kei vang tuna hi, sikoma ding chapa Pauboi le chanu Kikim hi, mihem in pahcha imu teng le, koima adeicha lou le, akipah lou umpouvin. Pahcha ahoisel imu uva, ikipah uva, ideicha jeh uva, ikilo bang uva, tunia masang uva ding chate ni hi, hinkho sunga hiche pahcha vui in kipah tah a hinkho lhon akan lhum keiya, kipah tah le kitoh tah a hinkho man lhun lhon dinga, hiche pahchabu hi kipah tah le kihomtho to tah, kitoh tah hinkho man lhun kei lhon dinga akankhom lhon na kanopi ding ahi. Pathen in hinkho lhum kei lhon in, kideito le kitoh tah in akankhom jing lhon hen. Keiman soi kabol tan, tun mou lang moupa in, hikoma hi soi kikhut henna soi hung bolpeh dingin kahin kouvin ahi. Tun, Kikim kahin kouve, mounu. Tun, apalaipa, Samuel, Golan Samuel kahin kouve. Number one, ana. Tun, nungah Kikim mama. Hin sim dong kati na. Cheu ti le kahin pe le. Ti tai e. Kuki Christian Church, Manipur Synod. Christian Marriage Certificate. This is to certify that Mr. H. L. Jangkhopao Khongsai, age 25, son of Henkam, and Miss Lhingnekim Singson, age 25, daughter of late Kaikhomang Singson, were united in holy marriage on the 18th day of December in the year of our Lord 2025 at Jalenkot Christian Church. Therefore, what God has joined together, let no one separate. Mark chapter 10, verse 9. Hichu hintin, tun hiche hi, hinkho lhum lhon keiya, hiche hi, Pathen lim le mel tobanga, na janggop lhonna, hetna kapeh ding ahi. Tun, tou taute. Pakai Jesu Christa, tuna ibonchauva hi Christian ihiu ahin, ipi jal a Christian ihiu ham? Jesu Christa Pathen in ahin sol a, eiho dinga, apat a ngansen jouse ahung tohmo soh a tuna hi, eihon Jesu Christa itahsan uva, thi jongle hing ding hitauvin, ama kamcheng khat kasei nom e. Matthew chapter 6, verse 33. Amasan, agam le achonphatna hol masa uvin, chuteng hi cheng seng nakipeh be diu ahi ati. Ipi asei nam ti tampi alah thei. Hijongle tuni in, dihda a, chapa Mamang ahin, Kikim ahin, ajit uva tou teni ahin, chule ahung kikhom nungah gollhang hon. Tuna ipi bol a hi, hikoma hi, ji nei ding ahung ham? Christian insung nom khat semkhom ding, semdoh ding. Amani a kona in le lou, nei le gou, cha le nao, sonu pa ahin lam hon jongle, amaho toh boncha a Pathen Pakai semgam nom lou ding hi amani toh got ahin. Hia hitobang in chen lou chen semna ding, sum le pai, sana dangka, sun le pah, tu le ja lamna dinga, amasa a Pathen lenggam lungnet gam ti hol ho hi mi bang ho pen chu. Mi tamtah in nahol men, nahol men lou mai thei uvin. Tuna hiche dinga, amasapen a Pathen lungnet gam ti hol teni hi, Pathen in phattheiboh hen ti hi ken tuna kasei nom ahi. Abana hoi jong ti hi, nungah gollhang kachou nom in, abanin, Papau. Thil jouse, Abraham in, nang phatthei kaboh, Hiho jouse kanga phattheiboh ngaicha hung tauvin ti hi tunin kaseipeh nomin, phatthei konna Pathen ahin, Labu number 128. Mipa, naji jong nanga ahin, naneh nagou jong, nacha jong nanga ahin. Hiche kadalhah peh kit nomin. Psalm number 128. Nasuhmil lou ding ahi. Hichea inchen nasem ding ahi. Koi hile Pakai ginga adanthu chengse banga chonpa anunnom ahije. Nangin nakhut soh natohga naneh a, nang dia hung pha a nom nasah ding ahi. Ven ti chu, najinu jong lengpi guiga phatah bang ding. Nabu kongdol khang kimvel a, nachate olive thing bahlhah bang diu ahi. Hijeh chun hitobang mi chun Zion a konin, Zion tiu hi Jerusalem khopam a mol khat, amahon synagogue atiu, Pathen houna mun a anei u ahin. Hilai chu Pathen um mong mong angaito uva. Hia chu Daniel in jong nikhat le thum veve Jerusalem langa atao kiti ahin. Zion a konin Pathen phattheibohna mu nati pon. Mu tei nati pon, mu teitei nati ahi. Teitei na. Hiche hi mipa hina a Pathen lungdei hinkho nanei le, tunia nakipui, naji toh, cha le nao nahin ding, damthei ding u, bu neh ding u, dokhang kimvel a tougol diu ahi, ahilouleh olive thing bahlhah bang diu ahi ti chu. Hitobang phatthei channa chu ngaicha tuna amasapen a Pathen lungdei nahol hi nang jal in Pathen kathangvah in, abanin namakho dingin, nakhut le nakeng dingin, Psalm number 128, chang 1 a pat loi sim le chun, hiche hin nahinkho lhumkei napui dinga kangai, kagelkhoh pen jeh a hiche kadalhah peh nahin. Ani lhonin, kilungtoh tah in hinkho mang lhon lang, cha le nao nason tahen ti chu tuna tilkhouna le hitobang nangni kin a ibolnau chan hin tin, mihem hina in seikhel, seival, chule bolkhel, bolval um maithei ahi. Pathen lungdei a ibolkhah um intin, Pathen in ngaidam intin. Alungdei lam a ibolkhah um a le, Pathen in adeh a, ichapau le chanu a dingin hamjang phatna hihen lang, ti chu tunia achaina a kahin nau hin tin. Abonchauvin phat te ho jouse konda pu khut a kahin lhang lo tan ahi. Kin loupi pen chai tauvin. Nahoipi nati diu ham kihepon. Kin khat a itobang marriage program iche teng le, ipi hung tina ding o ta program ikilungthim ji chu marriage kin kigopna kin kichai masang ahi. Pastor pa jong phatecha nan gom theina dem, ahilouleh hung kisumo kha diu em ti hi. Amipi ana kilungthim kei ji ve to. Hijongle tunin Pathen mapuina jal in Pastor pan jong kin ho, kinohphahna lou, kinohphahna umlou ben. Ahin chalhah in gon ho chai tah jal in, imapui uva Pathen thangvah in eipeuvin ahi. Nungah Ngainu Pathen vahchoi la sa dingin akigong intin. Ama hung kisuhtup chai jou teng le, aman vahchoi la ahin sah chai jou teng le, houbung phat, houbung te phat anei ding ahi. Tuin Nungah Ngainu vahchoi la sa dingin ama phat napeu te. Hello, hello, hello. Eden hon a naphudoh sa bang, mi sohsel sopiu Papau le Sari. Damlai hinkho sunga chengkhom dia, akitepna lhon insunga dingin. Lolhinna hung kipatna hitahen. Nangma hung kichoisangin, hiteni chunga hin, navangbohna chu mite hin mu jing hen. Nangma hung lamkai jingin, hiteni hinkho a, insung nom hin semdoh ding vangboh in. Na angsunga tunia akitepna lhon. Damlai hinkho sunga jui jing ding. Hahsatna gentheina tam jing jongle, nalhagao thahatna hin kithopi. Nangma hung kichoisangin, hiteni chunga hin, navangbohna chu mite hin mu jing hen. Nangma hung lamkai jingin, hiteni hinkho a, insung nom hin semdoh ding vangboh in. Pasal le numei ji akimu te, anan nom ahitai Pakai a. Kol in jong phattheina akimu. Kol in jong lunglhaina akimu. Mounu le mopa Pathen in phatthei boh tahen. Kipa umin, artist lah dinga jong ngaisang um mama khat ahin, ama hi mi jousen ngaisang diu katahsan. Sound hi kiolang ho hi khoneo chacha kin alungdei bang hilou maithei ahin. Jongle sound lang gelkhoh lou beh ngaitah in vahchoi la in sahpi uva nunga ngainu chunga velin kipa thu kahin phongin. Tuin kin gun abana chal utin, houbung te phat hung hin tin, houbung te phat na hin, kana sei bang gambih langa koi jongle phat mang nom mai le, chuvai phat in man thei hin tin, tuin amasa dingin houbung te phat na peu te. Koipa min le, vang hung pu bai tang kate, u le nao. Thil jouse a, vang hung pu bai bol tang kate. Tunin, houbung phat nei jin. Ka kipah nau, khosunga, houbung sunga, hitabanga, chapi mu le Pathen mitmu a, golvah bol, khat um kha ahile, ti hi, kana sei jiu ahi. Hibang hin tuhin, ani channa tu kama dingin, ani channa ahin. Hijeh hin, Ngolhang Jangpao, kei a dinga katupa, tin tin. Ama hin, Pathen mitmu le, japi lungdei a na ahin toh jeh in, houbung miten, ka ngailut nau vetsah le, houbung miten, eipeh ahi, tia Pathen hetna le Pathen thangvah jinga anei theina dingin, thilpeh neo khat kanei nom uvin. Tengle, amani chunga hin, ka kipah uvin houbung mite jong. Ka kipah nau ipi ham ti ahile, hitabanga kin theng man ding ahi. Athusim man ka ga ja dan le kum ko lang kingai lhon dan in kahen. Tulai kum ko lang kingai koima aumpoi. Nikhat kimuto a, kicheng a kiumin. Aphalou a kicheng a kiman, apha kicheng a kiman, akisei thei pon. Ahin amani vang kum 9 lang. Thusim a na toh a kum 10 kilungset toh kilou ta. Ahivangin tuni chan geiya amani tabang dan thenga, houbung Pathen angsunga dan thenga aman thei lon pa hi kidang a kisa na jeh chu. Alunglatna den ni Pathen helou nei ti. Hetlou a seidoh la kihe jing ahi. Jeh hin amani chunga kakipah uvin, kakipah nau vetsah in, houbung in bel khat kabeh nom uvin. Doh hon nang, kakipah in, so in lang ga pe doh. Aban KCU, KCF te hung pe ding ahin. Kamin, tabang. Nute kum bula kan kihouna bang ba chu. Hitabanga dan thenga kicheng a um a le. Nute na thupi khat. Pi nun pen hoi hi jong le. Hoitah in kisanpi hon dingin kahin tem uvin. Secretary nun hin choi in lang langa. Hiche kan pi doh hon le keini a phat kichai ve ei tai. Kipa umin, khanglai ten jong thilpeh neocha kahin nei nom uvin. Ahung houlim ho chu kavet le chomcha cha hung houlim in. Hia hung sot mai thei ahi, na sot jong le asot e ti lou diu. Ina ngai lha jong kei diu ahi. Kavet le, i kipa u hi, i kipa lou ham nge pon koima mai je se sel kamu pon na. I kipa diu ahi, ipi jeh ham itile tuni hi kipa nikho ahin. Chulanga, kanung langa tou ho li, amaho li lah a jong alai a tin khu kipa dehset ding ahin. Amani hi kipa hu diu ahin. Achua, khosunga, keiho dinga kapu jong aban le, chairman a hung kani, ama hin sei ta, pung kei hin kagel dan ahi, kum 9 hi ponte, kum 10 val hung kingai hon hitele kilou. I ga gel dinga hile, i ga gel dinga ta tulai a, alolhing momo hon e kati hi na, ipi jeh ham itile. Amani kingai sunga hin kive le, tulai chu ihet diu hin social media chu, Veljang khat jong ki block hon in tin, Veljang khat jong ki unblock kibol hon in tin, hitia chu, phat jaham khat um ding ahi. Lolhing um kasa mama hon in, ipi jeh ham itile, kei jong kana het ahi, na kingai hon hi. Phat seh le kadoh hin, pau, akum hi la, ahung sao ji tan, ahung sao jing tan, na kichen hoi de, na kichen hon thotho ding hile. Marriage, nang i khat lou jong le, gudoh jeng tang kati le, hithei nante, thei nante, phat kilam nai poi ti. Ginchat lou pen tu chung hin, tu chu tu kuma dinga hi, ama masanga hi, khosunga khat in, kin thenga, kichenna program khat ana nei hin. Kei chu kana um jou tapon, jong le tu chunga hi, hin latna teitei dinga, tia, athu kaja hi, jaona teitei dinga, kahung ahi, kahung jao. Golhang pau hi, kapachan theng tah in kisei le. Kapachat maimai hi pon, kapachat momo in ipi jeh ham itile. Tunia program a thil kibol ahilou ahile, tunia hung khat doh jouse hi. Ahe hon ahet ding ahin. Apo jong ama ana kipo, acho jong ama ana kicho, asum jong ama ana kito, abon chu kei a hina. Golhang, agolhang vang ahi, golhang hinkho jong mangkhop lou hitia abon chu kei a ama ana kipoh doh hin. Pachat um mong mong, pachat kiu se pon um mong mong ahin. Hijeh chun, malama jong, hiti chun, ipi ham. Tua, akilungset lai hon sanga, akimani hi, angai hon kingai hon, akingai, ipi jeh a kingai hon kati them tile. Khatvei le, akingai, ipi ham, kilungset hon, kinah ji hon na hiti, um ding mong ahi, hijeh a chu, tua pat a hi insung khat ahin sem hon ding ahitan. Malama, hitia chu kingailut tah le, kilungset tah le, hitia chu Christian insung nom tah ahin semdoh hon na dingin, Pathen in phatthei boh in tin khosung mite hin tuni a hiche kin a hung lha jouse jong kipa um in khanglai ho kalhin lal nau ajeh chu khosung hi nahet diu ahin. In lhomcha hiche na kal a chu, tukah ham igamsung uva boina iti diu ham ipi ham hiche ho jeh a chu khosunga jong hi koima deibong tah ahi ta chu ahi tia pat a, alhomsa chu hita chu, eite pat a ana lhomsa chu, hiche kal chung chon a chu, khosunga hi, ipi ti sei ding ham, kilum jou lou ahi, chu hi, tunia program a hung lha, mipi hon ana hethem u hitin, lhinlelna dimset um ding ahin, hichu hi, ina kihethem lou hin, alou thei lou ahin, mihem chu koima cha chamkim um lou ahin, Ahung ho jong ilhinlel diu, aum ho jong ilhinlel diu, mihem chu chamkim kiti chu umlou hin, ikihetthem diuva chu kahin sei ahin. Hijeh chun khanglai ten jong thilpeh neocha kahin nei nom uvin. Hijeh chun nungah Chingneo in peh ding chu, hiche langa hin choi inlang. Hin sim lha pei pei kom tan. Ken hin sim lha pei pei tang kate. Jelenkot Christian Church, Kuki Christian Khangthah ngailut thilpeh, Gollhang Jangpao, nungah Lhingneikim. Pathen le mipi lungdei lama kichenna kintheng golvah loupi tah nahin bol lhonna chunga hin, houbung sunga nakhanglai chankhompi chengin jong kipanau le kangailutnau vetsahnan hiche hi ngailut thilpeh in kahin peuve. Pathen in navaikon navailhung hon in naumpi jing lhon tahen. Presented by KCK Jelenkot. Chuchu ahin, khat jong kahin seinom nalai in. Hiche hi in chomna nakisah hon phat le, khat tah a nakitah hon ding. Chule, chulai a bel kang neo khat jong kahin pe thei. Chu jong hi khanglai te mina phatah a, ipi ham, ipi koina, bohonna nanei hon ding, ipi bolna nei, chunang chunang ni kei thei jongle. Chupen hi adang dang anei khat jongle, khanglai ten chi kapeh u hi. Najinei jou hon phat le, in a chu khat vei vei hung kihon le. Keiho dei bong tah hilou ni mang ni. Ipi ti sei dam. Ahoi lai tah na, akedoh lai tah na, natah te hon dinga. Khanglai te kahin hetsan kipa umin, thilpeh hin nei ve tin chu keiho pha hitante. Chu jongle, kei nunga jong gambih lamkai ho hung ding nauvin tin. Kipa umin tuni ja dinga kilom, amasa penpen in tuni nikho a kin thempu a ipanpi pau ahin. Chule, tunia kin nei teni ahin. Chule, mipi te ho, nu le pa, chule, pi le pu, chule, loi le pai ibonchauvin, amasa penpen in Pakai Jesu Christa jal in nikho pha eipeuva ama jeh in Pathen kahin thangvah in ahi. Tuni hi nunglanga chate ni ti diu ham, naote ni ti diu ham. Akingaidan ham chu sei le chun agil mong mong in na. Kum 10 val jen kingai a tunia lolhinna hin pe thei chu Pathen ahi jeh in, amani jong Pathen aheimil lou ding katahsan in ahi. Kei le ka inneipi khu kana kichen lhon nai kum khat jong lhing lou ahin. Pung makhai kah chu kingai kichen jing ahin na. Amaho kingaidan chu kei na lungna chem a mong mong e kati ahin na. Kipa um behseh e. Gambih sunga jong hin masang jep in jong chun chulai houbung sung mama hin hitobang golvah loupi lentah khat chu ina mang uvin. Ahinla chulai chu kei topic jong chu hi behseh pon. Aban teng le hin Gambih a ina sei u khat thucheng jong chu tuni hin kalung hin akilang doh in. Gambih lamkai pan jong sei nan tin. Ahinla tunia hi Gambih ho hin atheng a sei dinga chu kouna jong hin kamu behseh lou u ahi. Kou lou sa khoma sung kai ve ti jong kasei khel lou ding na. Ajeh kisosal nau ahi pon. Vaikhonung le hitobang kin loupi chu sanga hoijo le phajo, ahilou le thupi jo jong in man nau nikho jong um ding ahi. Hiche phat le hin Gambih chu neocha jong leu hen kiheimil pou hitin, hahsat ni hihen lang, genthei ni hihen lang, nop ni hijong le hitobang ho hi ilung uvin gel jing u hite ti chu Pathen min jal a kaga tepna hi kit in tin, kei kahung din lona hile Phainom, L Phainom houbung ten jong card chu kana mu uvin, jani ngel tah a chu kihi bazar a che kahin, kalung in chun imacha cha nom tapon, houbung kin a kache in chun kakisa boi den in, cho ding pen jong kithei lou, la ding pen jong kithei lou. Ipi chule, jan la chu kapupa, haosapa kadoh le, tuni hi ahitai tile, ahile ba kilo dam iche diu ahi nge tai, kahung kimo gon jing u ahi. Hom kiva che ding jong chule kanom behseh pon tunin. Naote ni, keiho houbung jong chun aphat cha chu lekha chu nahin pe nauve, ahinla keiho donmo ding chun imang chu Nangni a ding kipa thilpeh jong chu kana bol jou tapouvin. Hijongle tunin, houbung, Phainom houbung hon jong nangnin hitobang kin loupi nahin man hon chunga hin kahin kipah uvin, Pathen min jalin damsot lhon in atin, Pathen phattheibohna hung chang lhon in atin, minister pan jong tamtah phattheina eithumpi tauvin. Hiche ho jouse chunga jong chun tunin avelin Pathen phattheibohna hung chang lhon in ti chu, chomcha a kaga seidoh be nahin tin, kipana jeh in chun, sum vang chu atam pon, dangka 1000 hi 500 nga in, mounu le moupa nahin hoppi lhon ing kati. Hiche hi, 1000 hi 500 hin na, 1000 hin 500 nga akichoh lhon ding. Hiche chu ajo le treasurer nu khun asuhtoh kit ding ahi. Hiche chu chomcha chaina kaga seidoh hinte, kakipah e. Masapen in tobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Kipa umin, tobang kin loupi tah hi hin gongdoh loipa Golang Jangpao ahin, chuteng le aloinu ahin, amani chunga jong kipa thu kahin seiyin. Phat masa chun, phat masa jong chun hiche lai mun mama hin, loipa Gigin Letkugin in tobang kin mama hi ana gongin, kipapi um lheh jengin, gambih sunga khanglai ten jong hitobang kin hin gong ho hi bolpeh thei, kithopina thei dang chu kinei poi, hijongle mongmo a kichen dingin thil neo khat, memento khat kana sempeh jiuvin. Toh kilhon chun tunin jong loi teni kin a hin gambih sunga akhanglai chankhompi hon kipa vetsahna a chu ngailut thilpeh neo khat kahin gon u ahin. Hiche pehdoh masang uvin, ijo in alang langa houbung hon seiphatna ahin pe tauvin. Gambih sunga hi khanglai a hi kiloikhom ahin, kin le dong ho, ahilouva ahile tol, ahilouva le Pathen mina kiloikhomna ho jouse ahin, loipa Papao Jangpao jong hi phatah in pan ala in, sinmona um hih beh jengin, gambih sunga jong. Hichun houbung hon seiphatna hin pehnau chungchon a chun, gambih khanglai te hon jong seiphatna kahin pe uve. Chuchu hi intin, kipa um dehsetna hi, Jelenkot khosung khat na hitobang kum khat sunga hi golvah loupi tah, kin neo ahi tapon, kin lentah hi khosung khat na hin, khosung jong neocha ahin, front line jong ahin, khosung a jong phatah a jong cheng thei behseh talou hiu jongle, Pathen jabolnauvin, houbung hon jong ahilouva ahile kin nei ding tenin jong, Pathen janin hitobang hi kin hi hahsa tah in, hahsa lheh jongle ahin gong uvin, avel vel in kipa thu kahin sei e. Kin ni kahin kop ding dan ahin. Chairman pa compel a conduct a pan le kin la tang kating. Simdoh nei ning kate. Kuki Christian Khangthah KCK Sangaikot Gambih kipa thilpeh Gollhang Jangkhopao Khongsai. Chun le jo lungdeilam le Pathen vangbohna jalin, Pathen houdan thenga jineina kin golvah loupi tah nahin bolna chunga hin KCK Sangaikot Gambih in jong kipa vetsahnan hiche memento hi kahin peuve. Christian insung nom semdoh dingin chungmang Pathen in vang naboh jing lhon tahen. Dated Jelenkot Christian Church, 18 December 2025. Upa Paomang, Chairman, Gollhang Mangkholun Haokip, Secretary. Hiche hi Chairman pa toh hin pedoh lhon inge kating. Chuchu khat hintin, anina a, loite ho hin, amasa panin, agom kom la jiuvin. Kei chun amaho jong hung veve, amahon achomin phat hin lau le kati ahin. Ipi chu hijongle, phat hi akino jin, hichun phat mang them min neina lahpeh jeng uvin lang. Agape a classmate ho kahiuvin, tua pen hi. Chomcha, chakhat chang ni hin seibe leng. 2016-17 batch kahiuvin keiho hi. Hiche lai hin, loite ho tampi jong ajinei um tan, hiche lai Zalen Kot mun a hin ka classmate u mi ni ahin, Gigin ahin, Papau Jangpau ahin, amani hin, ani honin golvah abol honin, hia chu kakipapi mama jing uvin, bolpeh thei dang chu ima kinei pon, memento khat toh belkang khat kahin chohpeh uvin, juteng le loite hon ahung jousen hin choidoh uvin tin, lim khat jong kilah khompi in tin, achaina dingin. Memento hin sim lhang kating, loite hon bel chu hin choi uvin lang, pehdohna kahin nei uva ahile, keiho phat chu hichan chu hung hi ding ahitai. Memento, Pauboi and Sari, two hearts, one promise, infinite love, presented to honor a bond that's forever. The chapters of life, may your love story be the most beautiful one. May sunrise bring joy, sunsets bring peace, and every moment bring you close, with laughter and your rhythm. Trust as your foundation and love as your guide. Wishing you a journey of endless happiness and timeless togetherness. From your classmate AHS 2016-17 batch. Loite ho jong nabonchauvin hung doh uvin lang. Ikan pehdoh le keiho phat achaina hung hi ding ahitai. Kipa ume. Tuni nikho Bible in asei bangin ima jouse ati. Ima jouse lah a kichen ja um hen. Tia hung jouse nabonchauvin salam kahin bol uve. Kei hi keiho ti tange. Keiho hi Sangaikot Gambih KCU department a kei hi chairman kahi in. Hijeh chun tunia hi Zalen Kot ni ni ateng kei in. Masan jong KCU khat kana lalut uvin mipa ding. Tuchung jong khat lalut kit ding kana mai le kipa ume. Hijeh chun alem beh, lalut beh. Agom in gom ta jongle lalut nam lou le. Ahithei lou jeh chun KCU pa ten kilalut u te tai hung kalson kahi. Thu le la gam le leiset aboi jin thil keu lo keu a pu a. Kapeh ding tile galjamna front line ahi jeh chun. An jou le. Pu Rohlal Khao ti hi Gambih pate hin kaboipi pen u khat ahi. Hijeh chun ajangkhai lam lam a kahin bol u ahi. Kipa umin tuni nikho a hin. Chate ni kangaito phah lou pen. Kimsei jong hi Khanggui kisutna chun katute, katupa cha hi kit in tuson ti ding tabang ahi. Ahile chulai a kasopi pau, Haosapu chapa Papau ahi in, koichom ahipoi. Tunin jong kei jong koichom kahipoi. Kilalut nei gol bol theng theng. Chai chai na nu nai bol vei jing e. Ya. Phat jong hi baroi na lai in na. Ne ju le kikhen ding ji ta vin. Koi jong kiho sum ta pon tin. Nuptai man diu ahi. Ka kipah in, hiche lai khoi masan jong, chate ho khat in, hitabang kichen loupi tah amang in, tuni in ani vei channa ahi in, ka ngaito le akidei kal kum 10, kum 7 ti loi, kum 8 ti loi, kum 10 ti loi min. Kei vang chu iphai man hi in. Ha tho ahi e. Kilungset jong hi anom ahi poi, ha ha hi. Hiche kilungsetna so kikina na kum. Hiti khel khom in tuni in, ima jouse Pathen phasah e ti hi ka geldoh khat um ahi. Lengpa khat in agam agavet tupna a lampi a van ahile akhut akivat tan tai. Ahile asopa chun, Lengpa adamsot in Pathen phasah e tunia nakhut nasat tan chu, atin ahile. Lengpa lunghang val in, iti khut kisat tan chu Pathen phasah e da. In a apui uvin, jail a aheng uvin atin. Ajing in ache kit uvin. Lengpa lamkai na man gam chu aga khol kit mai le. Aloi ho toh kimat hai uvin. Thilha te chun ahin man tan lengpa chu. Alengpa vang a tha ding agot u chun atahsa hin cheng uvin ahile. Atahsa hi kikim talou. Ipi jeh a chu ahin man u ham tin ahin lhadoh sah e. Ahile, lengpa kisih in, hichea kasopan Pathen phasah e ti hi, adih bou. Che lai lai min lang che sopa chu galhadoh uvin, atin, agalahdoh sah uvin. Lengpa Pathen phasah e nilahdoh ahi, ati kit in. Nei ngaidam in kabol a kabol khel ahi. Nang jail a khat chu kahet khel nahi tai, ti nahile. Asopa chun, Lengpa Pathen phasah e jail a nahet. Ipi jeh a Pathen in phasah ham. Hiche ni chun jail a naheng hile chun, nanung kahin jui ding, nang la nakhut tan ta, thilha ten nadei talou. Kei imat diu tha diu ta chu. Hia chu Pathen phasah ahi ati. Ati bangin, thil jouse hung kei hung kei hile. Tunai Pathen phasah nikho, tahsan phah lou, gel phah lou, thil jouse hi ilhasen uva, ilunghan pau hi, eima mihem lunggel ahi, eisempa uvin agontoh ding phat ivat nalai ti chu. Halkhat, Pathen phasah, isoh kei uve, tohse toh jongle, Pathen phasah iti diu. Ikipah nau le Pathen phasah iti diu ahi ti chu. Ahin, thil kahin peh masangin, kalungthim khat aume kan kote ho. Leiset aboi tan. Tu tu na tau na. Kan ne la ko lo khat ta chu. Kichenna jong athupi. Ahivang athupi pen chu athupi lai ta chu. Kahung a kasei lai le mipi jousen, in a ei le ei ikihouna ding uva chang khat kasei nom ahi. Ajeh chu mi tamtah kichen teng le, mi tamtah in akicheng teng ahil uvin. Akihil sele jong mi um ahi. Tunin kihil pon tin mani hi. Mipi ihet diu chu. Tunia houbung langkhat a houbung, langkhat a houbung in, hiteni hi mou lang thei nai ta phat seina pi. Achuti ahile, aphatai tia tuna hi, ima jouse la kichen, ja um pen hi, ibol u hita chai tauve. Tua nang mou lang hung ni le, phatseina lekha chu Jesu Christa toh ikichen ding nikho le chun, phatseina lekha chu Jesu toh kichen thei ihi ding nam. Ti hi ahung jousen, in lam iti teng ule, ikipohsoh kei diu. Jesu Christa nikhen ni le mou langa um ding ahin, kei amou lang ding kahin, kei hi ama dia kalhin hinam, dan thenga kichenna theng nei thei kahi nam ti, in langa kipoh soh kei ute ti chu kasei nom e. Tuin, envelope a chun ding kati le, KCU te jong hin. A envelope jong chu Goa nei thei lou. Kipai lou thotho dei jeh chun. Achunna umlou a. Kan bol uva tai. Achunna jong chu thupi jo ahile, ni kichun ding ahi. Envelope a kona. A envelope chu apai mang le sunga pa ho kila thotho dei a chu. Akila ding pa le le kan poi. Hia chu tunia hi. Chapa pa pau. Chate di. Amai KCU hi na. Tunia hi mipi jousen pa hung kikou dei ta a chu. Lalutna hung kinei dei ta. Kipapina lalutna hi in. KCU ho hin gambi sunga thina man ni nikho ding le. Hichea jong thigalna kamang uvin, kipa hitabang marriage dan thenga jini ho chunga jong neocha cha hi kabol uvin. Ajeh chu katam bol nom uvin, mi tampin hin bol le kilhasam dei hi a chu. Kakhen u hi. Hia chu, tunai tu, chan chate ni hon cha in, 500 nga kahopi ding, khat pa hi pate, pa a kilalutna, amel tina hin tin, khat nu hin, pate, ipi ham, kiloikhomna, thasetna lou, atilkhouna dinga hi, akam muhna dinga. 500 nga kan hop hon te. Hiche KCU Sangaikot, Gambi KCU te. Keiho phat napeu te. Ka ho, na houlim ding ham kati le, houlim da ta vinge tiu hin na, kan pi me me hi, amaho phat ichan chu dan ite. Kipa umin tunia hiti tabang phat thai tiuva. Hichan chan mai hin pui Pau Pathen hi jin amasapen in, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Kipa umin tunin chate ni, naote ni in hitabang kin loupi tah ihin gonpi uva. Khosung le gambih sung le ahilouva le keng le kang a u le nao angailu chang hiche lai muna ikikhop khom uva. Hitabang kin thupi tah ihin gonpi teni cha, naote ni chunga jong Pakai minin kipa thu kahin seije. Chule tunia hitabang kin thupi tah a ihung lhahpi u le nao ho, nabonchauvin kangailutnau salam kahin bol uve. Tunin kei hi kahi le Gambih KCN te mina kahung ding ahin, Gambih KCN te hin kana kihoukhomna uva chun hiti tabang golvah a ikiminphah na um a, ahilouva hile kin nei, kin thupi kot adang dang ho jong ikiminphah na um a hile. Masanga chu bel kana tiu ahin, tulai hin bel hi apanna um behseh ta hin na. Ipi ti sei dam, mi jouse hin bel, um le bel jong hi anei soh kei tan. Ahin mihem a dinga ngaicha, alenpen chu sum le pai ahin. Hijeh chun um le bel jong bol da tau hitin, sum le pai joh hin kithopina bol leu hen phante ti hi Gambih KCN te kana kihoukhom nau ahi jeh chun tunin naote ni in jong kipa umtah in kichenna kin theng thupi tah hin neipi uvin hile, nute hon jong kakipa nau vetsahna in thilpeh neocha hi jong kapeh nom uvin. Chule kipa umtah chu tunia hi Gambih sunga jong nute member khat akibe tai. ti kahin phondoh na hichan chu hin tin, tuin tam hih jongle paisa dangka 1000 vang chu ngailut thilpeh anu te hon kahin peh diu hinte. Secretary nu vang hung hin kachang seh seh kahi in. Treasurer nu chu hung le phante, Gambih treasurer nu chu. Photo, photo. Kipa um e, Pathen in damna eipeh uvin. Zalenkot vang thu hi, hiche tabang kin thupi tahtah ho hi um theilou ding hi tiang, tia nei kidipsah ahi. Hinlah Pathen lungset jal in, aban ban in hung um um in, tunin jong kum khat sunga kichenna dan theng hin bol khu khat jong hung hi. Gambih thikhel in kipa thu kasei jin. Tuni hi ajo a KCK lamkaipa Golhang Nehlun in ahin sei in, i kipah hih be ve tin, kei chu ka kipah lheh jeng in. Ei chu nidang lai, phat dang lai, mo kigop dan toh akikhehna hi tuni hi ka mit chang tah in ka mu. Ajeh chu adeh a, khatna chun mo nungjui ho ahin, chule monu le mopa ahin, chule palai teni lhon in. Amasa Mary sun kana sei in, i von ho chu hoi lheh nan, hoi jong lom nung kilom thei nau. Ahinlah i nam pon chu hile iti kilom deh sat diu ham ti chu kana sei e. Tunia lhingsel a i nam von a hung kivon hi ka vet le, seidoh theilou hel in ka lunggil hin kipana ka nei. Tunia monu mopa ahin, chule palai teni ahin, mo nungjui ho chunga masapen in kipa thu ka ga sei nahi. Hichu i society hi mi a hi hoi chom deh sah in i gel u. Eiho hi ima hilou dan in i gel jing u. Hiche hi i vet na hile adihlou pen khat ahi. Tunia i nei kham kham hi hoi hih jong ahoi hoina i kibol diu hi i mopoh nau ahi. Hichun amasan jong kana sei ta. Mission dang dang chu ka sei thei pon. Christian Church KCC movement le principle chu i nam chonna Pathen hou ding ti hi ahi. Hichu adeh a, Christian Church hon mo ho ahin gop teng jongle, i pu i pa thugil, thului ti ding ham, hiti ho ngen chang hi min aman a. Amasa in adeilou pau, i nam chonnau pa hi athah beh a nunglah ding hi nasatah a Christian Church hi i nam sunga kichepi e. Tunia adeh in, Papau, ka kipah lheh jeng in. Khatvei chun phone ka bol in, card ka mu ni in, Pau ka kipah lheh jeng e. Na card ka mu in, ahinlah, kivonna dang dang ho hi ahithei le, midang koma la ka sei nom pon, nang chu koi chu mi hilou a ka sei ka ti le, he o ken jong hiche tabang bang chu kana gel e, ati in. Hiche chung chon a chun akilom jep hiu dingin i pau, na pu Payamjang chu na dong le chun, ama chu golui mi jong ahin, custom culture he jong ahin, akilomna thei banga i bol uva, i nam pon chu nasatah a i tahlang ding ahi ka ti le, tuni hin amani ahin, chule mo nungjui ho ahin, i nam von a hung kivon u hi alhingsel in ka lan, avel in kipa thu i sei uvin e. Tuni hi Gambih a hin, tulai hin card hi thupi sah uvin, akipe lou te chu insah pa hi jongle che lou dingin akium ji. Ahinlah masanga vang chu i pu i pan card jong hin abol lou ahi. Mi ajat phatchan chu na kiche ahi. Ipi ti hitam, khantou dungjui ti diu ham, ahilouleh khankho hi lhasam jep jep hita ding ham, chu kihe tapon. Card hi secretary pa kadoh le kamu hih e ati. Ahile ken la kamu kit hih in ipi ti dem kati le. Kei hi be na. A card chu kimu hih jongle chun la alou thei lou chi teu ngai ding ahi. Ahinla, department ho chun, bahkai ho chun amu soh kei dan u hi. Kigop khom nau gambih chu asumil khat u hinte. Akhoh pui chi uva tam hih jongle. Ikithopina thei kham kham u chu ipi diu hi mai hinte. Chule Songgol Christian Church a hin card chu hung lhunna chu asot tan. Ajeh a KCN lamkai nun ka haosapi uvin ahin sei gul in, ipi hile tam hih jong sum le pai jong in pe leu hen. Mi kin le dong a chu sum le pai kisin mo ahin. Aning khat beh ana pan kha jong le apha jo e. Thil keu lo keu jong chu deimo na chu ahipon. Hijongle kin le dong hung kinei teng le thil keu lo keu sang sum le pai angai khoh jin. Hijeh chun aning khat beh a na pan kha jongle jo kham kham in sum le pai in pe taute. Hijeh chun kahung kihou lha uvin. Thil kapeh masang in achaina pen a katemna nom a tunia hung kikhom. Adeh a KBC, ECA, chule Lutheran jong kium intin, KCC kium intin. Ibonchauva hin nam khat ihiuvin. Ikikhai nau jat chom chom, ABC a kimin go nau chom cheh jongle. Jongle tunia hung khanglen, nungah gollhang, hiche tobang kin gun hin bol ding hon. Western chondan lah a, von thupi tahtah, sum tam tahtah liu sangin. Tuni hin inam von hi, hiche tobang kikhui jongleu hen ipi asetna um am. Hijeh chun tuni hin, tunia pat hin, hitobang golvah loupi tah hin bol ding hon, inam von hi choisang taute ti hi, achaina pen a kasei nom hintin, Gambih thakhel, houbung thakhel a kahoulimna chan chu hintin, seikhel um le kingaidam utin. Gambih le houbung mina, dangka 20,000 hin peng kating. Amavang chu, hin hoppi taponge ken, ajeh le gangten kilhoto, kei he juten kilhoto ti kit diu ahin. Ipi le insung dala chu mipa chu kilen ahin. Hijeh chun mipa kahin pe ding hinte, papa hung dingdoh le chun phante bo. Kei phat chan chu tante kakipah e. Jongle, abana hon jong themkhat phat hi pung chu hin ve jep utin, phat hi themkhat mang chom jep leu pha ding ham. Ti chu ga kitem nau hintin, tuin pute phat, pute phat na peute. Pute phat hung kichai ding le na kigong dingin insung mite phat nei ding ahi. Pathen phattheibohna jalin tuni hiche lai muna katupau kichen golvahna dingin kahung pang thei jin, Pathen kathangvah in. Kei hi hiche muna ding ding kahipon. Ka u ading ding pa hi gamla tah a um in katina chu Sadar Hills toh ikijot man nau hi lampi ahahsa beh in chule tehse tan. 1942 kum a peng ahitan. Hijeh a hi alhasam tan hung jou talou ahi. Hijeh a hi anailam a um kei hin ngansi in. Hijeh a tunia hi hiche mun lo dinga hi kahung ding ahi. Tuni kin thupi tah eilolhit piu Pastor pa, Gambih Pastor pa chunga masapen in kipa thu kahin seiyin. Itaona ho Pathen in eisanpeh uva, ithum phatthei boh a, tuni kin ho hi chai thei langa i um tah jeh un jong avelin Pathen kathangvah e. Hiche kasei ding themkhat kasei masang ahin, kasei nom chu Moulop itiuvin, tuni hi aseina ding ahi jin, themkhat kasei nom e. Moulop kiti hi iha man kei uvin, ahivangin adih lou jong gel louvin, nu le pa ten ichate u ipui uvin, amaho jong ahin thopeh uvin ti hin, dihlou tah in imang uvin. Kichen golvah iti uva ahile phajo lou ham. Moulop kiti hin, ajin anumeinu seh seh akilom dan in aumdoh kha. kichen golvahna ti ding dan in apha e. Chuchu asei be nom in tin, chubana mopa, monu ti jong hi dihlou ahi. Bible veu hitin, Bible dungjuiyin chateu hi pui le an phadam kati e. Mou le mou lang kiti ahin, mou hi eiho Christian ho ihiuvin, mou lang houbung te hi mou ihiuvin. Pakai Jesu hi mou lang hung hi ding ahi. Hiche vetsahna hi mou le mou lang hi kisem a, ikichen uva kigopna iman u ahi jeh in. Hiche lai kiti chu kavet na le, mopa te ati ahile, mopa kiti hi ipao va jong um khalou, Bible a jong umlou ahi. Mounu te, mopa te kiti hi, mou le mou lang te kiti jeng ahi. Hiche hi pao dih hi chateu hilou tin, pui le hon phadem ti hi kasei nom ahi. Kalunghelna khat, 1984 in KCK hi Assembly, Nagaland, Assam, Manipur Assembly kiti kiloikhomna ahin, Molvom ahin ana um in, 1984 in. Hiche hin KCK hi ana kiphutdoh in. Hiche hin kei jong hi recording secretary in eina lheng uvin. Hiche kum a chu kana pan achaina lang ahitai. Hiche a akiseina a chun KCK hi sotpi kakihouvin. Kuki Christian khangthah te tiu te katiu. Abangin Christian khangthah kiloikhom tiu te katiu a le, achaina chun Christian khangthah kiloikhom ding chun kadeiuvin. Hichu ka pass it ahi. Ahin tuhin Kuki Christian khangthah te nati kiloikhomna chu aum tapon, fellowship kiti pen chu aum tapon ahi. Hichu kaga seidoh nom ahi. Kasei dingin seitang katin. Tuni nikho hi Pu Ngamkhoihen jong themkhat kaseiyin. Ama hi Mongbung a um ahi. Hiche S Mongbung a aumna hi kum sotpi ahitan. Ama hinkho hi aneo laiya apa ana thi. Anu hi ngol a chavai a ana um kha. Hiche anu achatvai nunga hi apa hin ji thah khat anei a. Aji chu Pu Lhangumte chanu mama ahi. Hiche anu nung a chun ahin sin lhon a, U Lhingkhonem le U Ngamkhoihen hi ucha ahi lhon in. Amani hi ahin seiletsah ahi. Apa in dalhah nunga. Anu tahtah sanga ngailu tah le happy tah a ahin sin lhon a ahin khoukhah ahi. Phatecha isei a le, nunong tabang hi leiset chunga um kha be lou ding. Kei jong kaneo nalai uvin jongle, angailut dan, akhoto dan, apui dan, akhoukhah dan chu acha tahtah sanga angailut joh na ahi. Hitin ahin khoukhah nale. Chomkhat jouvin a unu U Lhingkhonem aji nei jouvin ama U Ngamkhoihen hi ji le ji aneisah in cha nao tampi ahin hingin. Changapa chu tuhin akiledoh tan. Achate jong simthei tahtah chule government service tong ngen ahitauvin. Khat khun tong hijongle adang se khu ahithei cheh, ahin cheng thei cheh tauvin. Atupa chan gei jong Pathen phattheiboh changin, hitin ahung khosa thei in. Tuni hin atupa, ama min lou dinga apeh u le achapa joh ase khom a, Seijang, Jangkhopa asah u ahi. Hiche hi Pathen mina ji toh kikhutsui thei ding le, chule kichen golvah bol a Pathen min loupi dinga kin anei thei tah jeh ahin. Apupa hi tuni pute dinmun a ding dinga ahin kou uva ahile, ama adammo, ahat lou toh, chule lam gamla hi toh, bar seng Abona ache le vale na som lang sulut dei phat na hi. Ima loi jong neilou. Achate chun podoh pi thei nang ti jongle ahat lou phat ahi, ason talou ahi. Hiche jeh ahi, hung thei talou ahi. Kei hi hilanga anaote lah a dinga hin ngansi ahi. Hijeh chun tuni a hi khohtah a katupa kahin kitep a. Hiche kin thupi tah hi, khankho a, ka u in ngansi na hi, suhlit dinga kahung ahi. Hiche chu kaga seinom hin tin, katupa le katunu hi, tunia pat a hi, pum khat ahi lhon ding, pastor pan, kikhutsuina aneisah a chule, nupa ahi mong mong tai ti aphondoh toh kilhon a, apu ten jong, Pathen phattheibohna, jouse, angaicha jouse, mihem a dinga angaicha jouse, Pathen phattheibohna achan lhonna dinga. Tuna hi, hiche pon hi, apun ahin thotna. Kahin silpeh ding. Hiche chu keima kin hi dei ta, keima kin kichaina dei ta ji. Seilhinglel jong tamtah um intin, seikhel jong um intin, kingaidam u tin, kei pa chan chu tan ti kakipah e. Insung mite phat kilah pei dingin kahin teme. Kelphah lou beh a, hiche gam leiset eilosah uva Pathen avel in kathangvah in ahi. Ahin, avel vel a kasei ji le, kanu vin, asopo chun asei ati jin ahi. Kakithang-atpi na khat chu, Pathen in eipeh u gam leiset hi lo thei dinga hinkho eihin koipeh a, kataona asan jeh a, tuni chan geiya damna hinkho eipeh a Pathen ahi ti kahen. Hiche bana chun 2023 a pat na tuchan geiya hi milim doi hote toh kidouva, gamtin kho ijat ham mang ham, ahilou maicham phung ijat kigouva hitam. Ahin Pathen lungset jal in, hiva in lhomcha khat, in som le in thum bep kahi. Kataona Pathen asan a, Pakai hiche gam leiset a kon nei nodoh hih in, nangman neipeh hih ti hi kahe, tia kana taona chu, tunin jong, hiche na maicham phunga hi, na loupina kaphondoh thei kit na diuvin, nei umpi jing un ti kana tao hi. Hijeh chun kakipah e. Hijeh chun, Meitei toh kinaicha front line kahiuvin, u le nao koima jong alungleng aumpoi. Kasei nom e. Um kham kham chu, acheng kham kham hi, kana cheng jing u ahile, Pathen phattheibohna jal in, tukum in, Pathen loupina, kiphondohna, nivei iman diu ahitah jeh in, avel in Pathen kathangvah e. Hiche bana chun, kakipah e, u le nao jet le vei a, hung kalsong, akin khoh tahtah le, anei agou, chule hahsa tah a, aman gari thao hin kithun a, hung ho jouse kajana salam kahin pe masa e. Hiche bana chun, hiche kin thenga eipanpi u Pastor pa chong jong, Pathen loupina kiphonna ho ahin phondoh jeh in ama chunga jong kipa thu kaphong e. Hiche bana chun, kamounu dinga in phalpeh uva, Mongbung, houbung mite ahin, anu apa hin, asopi le anaote ho ahin, amaho jal in jong hiche loupina chu kipa golnop akibol thei jeh in amaho chunga jong kipa thu kahin phong e. Athum channa, hiche khosunga um u le naote ho, tu le chate ho, hiche kin a dinga lhacha ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Abanin, pi le pu te ho, sah le lhanga um te ho, ngailutna jal a nahung uva, nakal a nachon thei u kagel a le, kei tabang hahsat genthei thoh a um nachunga nanghon kipana, loupina, chule Pathen choiatna ihung man ti pau hi kagel a le, Pathen loupina asang lheh jengin nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Chubana chun, kei sei dinga lom hi jongle u le nao te ho, hitabanga decoration eibolpeh ho, nungah gollhang ho ahin, chule athenga sei dingin, khosunga hin nungah gollhang akium tapon, achat deh thei um tapon. Abon chukei ahi, aji nei ding pan akingaito ahi. Am jouse hi aman, agala jong agala, ase jong athum jong agathum, hita chu umin. Ajeh chu ama chunga jong kakipah e. Aji neina chunga jong kakipah e. Ajeh chu ken kana sei chapa hin, Hepa, kei koma vang seipa, anu koma hi cha nagalop diu ahi ati. Anun kei koma sei kati. In a la icheng thei, igam uva la icheng thei tapouvin, siki la inei tapouvin, ipi bol ding tam. Hisang chun nagol khat toh chen lang, agapuidon lang, pastor pa kot nakigom tan kati. Le, anom lou e. Thengtah seida chu. Hichun a upa kom kasei. A upa koma kasei a le, ama a upa na adet mon. Ken alampi pi um nante kati le, ipi ham alampi pi. Pathen chu ihetna le, alampi chu um ahi. Taona chun, ivetna Matthew bung 7 chang 7 a khun ivetna le, thum un kipe ding nahiuve na, hol un namu ding ahiuve, kivun kihonpi ding ahi. Athum a chu kipe ding ahi, akiva chu kihonpi ding ahi, ati chu. Hilai tah chu tahsan chule, hiche Matthew sung mama khun, nahol natahsa ding lungkham hih un. Anikho chu anikho ding kipoh nante ati chu. Hichun kalung akham kit tapon. Pathen koma kataovin, nangma min loupi phondohna thei dinga hi, hiche hi, kagon uva hin, Pakai, eingailu ding le eikhoto ding nangman neihin kati. Hichun eikhoto ho jong tampi um, eikhotopi mi tampi um. Seijai u ahi tapon. Ahinla, Pathen loupi kiphondohna hi nangho jal bou ahi. Kei insunga imacha pohdoh ding kanei poi. Ajeh chu kum 3 tabang hi, kum 2 tabang hi, lou thing poh kibol lou ta chu chen kona hi. Agal langa lou vah ding tile u le nao te lou vah nang hi ve kiti le, gal langa mi lho kichat le, ipi ham tile, sniper a kona kikap phah na thei ahi. Hijeh chun khosung mite jong lou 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 hi, ahivang ipi anei ham. Pathen in anikho dingin lungkham, natahsa ding lungkham. Ipi kina, ipi kadon a, ipi kasil a, ipi kachen ham tin lungkham hi. Anikho ding kipoh nante ti bangin, Pathen Bible thusei chu aguilhungin, u le nao te hon jong anikho ding an akimu thei un. Anikho ding, ahilou le anikho keu ahipon, atah a ding jong ikimu thei un. Hiche bana chun tunin Pathen loupi beh iphongdoh thei uva. Hiche hall muna chate ni, loupi tah a Pathen choiatna iman thei u hi Pathen loupina ahi. Pathen ikithopina ahi. Hichun kakipah lheh jengin, thil jouse hi Pathen a kon ahin. Ahinla, kei kahoulim nom deh pon, kapate, ahilou le ka u te ho, ahilou le adang dang ho jong houlim nom ding ahin, chule chate jong houlim nom ding ahin, ken tam sei tapong tin, kasei nom pen chu hichan chu ahin, chule kapate seipon, chule hiche kapate hon gam leiset avet un, avel in seng kate. Hilai jangmun a khu bot kiphuna khu, tehsepu hi bohkhum a tao chu. Atao hi Pakai, hiche gam leiset neipeh ahile, namaicham tungdong tin, jalen tah in nangman thangvah jing inge ati chu na. Hia chu kangaito a le, KZP un zalen ati a chu, Pathen a zalenna dinga chu, zalen kot kana sa ahi ti kaga seidoh nom e. Chuchu, keima thuseina chan chu hin tin, u le nao te ho chung kakipah in, tute chate chung kakipah in, chule jit le vi a kapu te ho, chule u le nao te ho jouse, nahung nau hi, nei ngailut nau vetsahna ahi ti kamun ji chule chung cheh uva Pathen in phattheina boh tauhen. Keima hi na en, apinu, kanu ven, papa katute ni, kichen kipapi leng pon khat kasinpi nom e atin, ama hung an hung sinpi ta le nu, ima jouse pat na en. Pau ni, Pathen lungsetna jal in, program kipetna pet jal in, pet tuni sung geiya. Pathen lungsetna jal program te ho chai thei dinga Pathen phatthei eiboh jal Pathen kathangvah kahi. Kei jong insung a hin, imacha kabol jou poi, ahoi aphang kabol jou poi, chate achom in ga koi jong. Tute lah a amasapen pen, numei ho adin nei sau sau, alhai mang sau sau. Apa uvin phat sot tah agel a tu chunga mihem tampi, u le nao kipasah thei jal in tin a. Katute lah a, adang dang jong hin bol jou, kabol jou lou jong kahe poi. Kipana jal a ponsil khat kim sagi le pau chu ga silpi u kati a kahung dingdoh ahi. Ichan chan pi nan bol na hin tin, abana insung mite in kakipah nau. Het, vetsahna in ti tau tin, vetsahna in, kamonu Akim, aneinu, alenpen nu le keima monu hung doh lhon in tin, hilai a hung kisei ho hi amani hon an ti doh in tin, keima pon hung pang kati. Hung pa pen, hung pa pen. Phat a kino. Ani ni ai kamu hi, kamu teni hi. Khatna pon in piang na. Hiche chungchang a. Tu chunga, kin le donga, ei lamkai, tutu a ei lamkai uva, Pathen lama jong, ei pui uva, ei goppi pa, Pastor pa chung kipa thu kahin phongin, hiche hi insung miten, ama, ache, chate ni, naote ni, het jing na le, Pathen loupina, het phon jing thei nei hon dingin, ama jong pon khat kahin silpeh nom uvin. Na. Pastor pa, masa penpen in, Pastor pan silpeh lhon lang. Ani channa a, thilpha bolna lama, eikipasah u. Tengle vaihopna, eineipi uva, eitolpi uva. Upa Pamang, ama chunga kipana thilpeh kape nom uvin. Hichun ama hung dongdoh hen lang chi hin pon hon te. Nu mama. Kilang ve ve. Kilang ve ve. Kipa me chule abana. Eiho dinga jong, het jing sau hijongle, insunga dinga hatah a ikithopi uva, ngailutna sangpen a ikithopi uva, naopau, sopipau, itupau, Lalkhohao na, Lalkhohao, ama jong dinga hapang a pang ahin, hichun ama chung ipi kapeh nom uve. Chilang ve vale. Chilang ve vo. Amen bana. Kapu. Kapu ti tau tin. Na chana. Kapu. Olthang. Kapu. Lelen. Ula a Lelen na. Koi ham Lelen. Lenpu. Lenpu na mam. Lenpu na um le hung o. Kila pha e. Abana, tute la a jong, sin thei um ta. Pe ong kipelut, tupau Khaikhoen. Na, Khaikhoen ama. Anu na. Khaikhoen ama mo. Ai le. Abana, kineppi um ta gamsung a si keiho kah la ding ti tau tin. Keiho kah la kho, khoni kikah la dinga kisunpi um ta, kineppi um ta. Keiho dinga jong kapu, kapu, kalana haosapu, Pu Paolam na. Ama kan kou ve, lungset tah in hung doh hen. Pu Paolam. Kilang ve vo. Lang ve o, lang ve o. Dem ja. Oh. Chule tu, Pu Demjang. Pu Demjang, jam ta Pu Demjang. Na jong kan kou kit uve. Pu te min a ding pa Pu Demjang. Che ta. Koi do, koi do, koi do. Abana Thangboi. Amon kasei Thangboi, kom Thangboi. Lunminthang, Lunminthang na. Lunminthang na mai mo. Na mai lo ngo. Abana, tupa Thangminlet. Thangminlet na mai la ama hung jong le. Aloinu Mamalu len sung mite mai hung na nu. Min ei nga le, min ei nga le li na. Abana, sa san ti han. Chachan, kom Chachan. Ai, te lung o. Ani ba Chachan ne ti ba. No, su su na ka se he. Cha. Hichu la Chachan. Ngo la pi. Boi no la pi bo. Amin hinga su le pa ya. Ya ka le se. Lim, lim, boi, boi, boi. Lim lau te. Abana Thingboi. Ka tua Thingboi ma aman na. Boi ti pe pe min na. Abana. One, two. Abana, ngailut umtah, eikithopi, insunga dinga jong hahsa eikithopi u. Seinei lang ipen a jongle, isopinu, isopi ho, isopinu ta, Monching na. Monching. Monching, Monching ha. Monching. Ngai mo. Monching. Oh. Ngo, lungset tah in, lungset tah in langa. Jole, jole, chok chok ka houlim di. Lang ve ve le. Okay, one, two. Abana. Oh. Tunu Mary. Oh, ngainunu, tunu Mary. Oh, boy. Ama chanchin themcha khat, api kana gasei ta ding ting. Ka unu sa ahi. Ama chate ni, artist a minthang teni, Hoineilam le Ngainu. Amani cha chu. Aneo lai, nungah lai, kei le api ni mai ka luppi lona, ka lona, ka koi ni. One, two. Okay. Kei le, chubana chun, lasa a i gui teni, ong ei ta Pathen in eipeh uva, i ngai thei teni, chunga kipa thu kahin seijin, hiche a jong hin, insung miten, lasa a i panpi teni, tunu Ngainu le, tunu Vaneikim. Na, amani jong kahin kou e, abebel, chang chang hung down nan thang nan ko. Ni ni lhon ne. Na on nei lhon, na on nei lhon. Pathen phattheibohna, ona vahchoina la nasah lhon chunga jong Pathen phattheina boh be lhon hen lang. Malsomna, Pathen na pe jing lhon hen lang na on ni jing Pathen malsom pi lhon hen. Chilang ve ve le. Chimana chu na hou lou nei lou pi na. Okay, one, two. Chule, Hai, tun palai teni kiti. Palai teni ajeh dia ve tuk teni palai teni na. Hello mo. E pa ma kina ka hello lai cho. Palai jong palai ho lai han. Palai teni jong. Hung dingdoh lhon hen lang. Kap. Na suh teni, na gol teni chunga, na gentheina nang kipapi na in, an bolpi nom le. Khat jong bat nalai in, chapau. Amani dinga anaopa. Tuna ma Kangpokpi a um in na. Jangthang. Akhel hung. Akhel chu hung lou ding. Parsi chu hung la. Ahile. Ala thi khat hung la boi. Ai hung hel na, na hung hel. Hung la pe boi. Atah a ta chu. Kangpokpi a um hin ama hi Langjo a um hin achanu, katunu akita e. Anak ta bo. Meeting ta. Meeting. One, two. Chule, hilaiya um a, ama insunga dinga, akilai u jopi dinga aneo pen, Hemmang, ama jong kahin kou kit un. Ama jong teitei no, duty na kisim thap kasei ding. No, kisim ma ta bon. No, kisim ma. One, two. Tua hung kibol chu imacha hijongle, u le nao te ho. Ngailutna jal a nangho jal a, thilpha nabolna chung uva hitobang function kichai thei ahi ti kaseidoh nom e. Hijeh chun nachung uva kipa thu kasei ahin. Achat lou ho jouse, ahung pang ho jouse, nachung cheh uva, napan ho vang kisei taponte, ahin napan nau alen thei ji. Nachung cheh uva kipa thu kasei in. Nangho jal in Pathen kathangvah in, Pathen in nangho jouse chunga vang jouse in peh hen, nahao theina, lamdoh theina, mu jing theina, napeh jing tauhen, damsot uvin ti kaseidoh nom e, keima phat chan chu tante. Koi tobang phat mang nom tenten um mai le phat chomcha cha niman thei diu hin tin, phat vang sao behseh lou dingin. Phat mang nom ho dingin phat chomkhat kahin hong e. Phat le phat he eipeh Pau Pathen thangvah in lang. Tu chunga kanu hung kondoh na ngel ngel te insunga hitobang kichenna kin loupi tah a um jeh in kei atunu kahina jal in khankho in kakisei le kapi le kapu ahitai. Chapang hon jongle kapi le kapu in hitobang kichenna thing aneina hon chunga vang le ham aneina hon dingin nampon khat in silpeh hon inge. Kei phat chan chu tante. Kipa umin tuni nikho loupi tah ho hi, yera Pathen thangvah chan uve ti kati nom in, tuni kin neipa dinga hi, insunga dinga, numei lah a. Aji neidoh ho in jong neocha khat thil kipa vetsahna in neo khat kapedoh nom uvin, tuni nikho hi, hitobang nikho loupi tah ho hi, Papao ahin, Kimsadi ahin, ahin geldoh hon a, Pathen loupina naphondoh thei hon hi, Pathen phatsah jal ahin, mipi le japi in jong kipah tah in nahung lemkhom hon le, nangni jal in Pathen avel in kathangvah kit in ahi e. Insunga dinga numei jineidoh kiti le mi li kaum uvin, hiche ho lah a chu kei hi numei lah a tahpen kahin, abana kanoiya Hebem ahin, abana Ngainu ahin. Chutah lah kapaneo, achanu teni jong ahungin, kapa Jangthang ahin, Parsi ahin, Kimneilhing ahin, Kimneilhing vang chu ahung jou tahih jongle, ahung lhai tin gel u hitin, chutah lah Ngainu jong ahung jou tahih in, aneo pen ahin. Tulai tah hi aman nao anei ahi jeh chun hung potdoh ahin. Hung jou tahih jongle alah, hiche lai lah nahung ja uve ti igelpeh diu ahi ti chu kahin seinom ahin tin, imacha hijongle keiho in jong, a u te in jong kipa vetsahna ngailutna jal in hi, thilpeh neo khat kanei nom uvin. Hiche hoi tah le, hoi tahih le, kipah tah a neisanpeh hon dinga, neo khat jong la kahin bol u ahi ti chu kahin sei nom hin tin tuin, kanaonu hin choidoh in tin aum chang chang palse hi in, koi hile ahung jouse, u te, numei ho ahung jouse hung pe un lang, chilang hin kipa thilpeh neo khat kanei nom uve. Hiche hi, Papau hin Kimsari hin hiche dimset na hi cha le nao toh, naji nacha toh, bu le nakihom pa neh khom teitei diu ahi. Ti chu. Nikho pha, phat pha eipeh pa Pathen chu kahin thangvah nahi. Gal lai tol lai hi in hitobang nikho te ho jong hi mu ding kine umlou hi imu thei jeh uvin damna phat pha eipeh pa Pathen kathangvah nahi. Keima imacha hi jong hi chena Papau le Kikim apena kipana Pathen in damna kei cha ahin koi hana. Tuna Pathen thupeh dan thenga kichenna anei thei hon, anei thei hon jeh in. Amani jal in Pathen kathangvah in, kei jong kakipah in, amani, avana Pathen in phatthei boh hon a, akingailut jing theina hon dingin, ima hi jong kei jong pon neocha kahin pe thei. Kipa umin, tunia chulai muna kipa thu sei thei ding hen lang thilpeh, ngailut thilpeh ding hen. Damna pha eipeh u i Pa Pathen chu thangvah in eipeh uvin ahi. Kei jong hi mi lhasam kahi. Hijongle tunia naote ni Pauboi a kona kichen golvahna kin, na ngailut thilpeh pe thei dinga hinna damna eipeh Pathen amasan kathangvah kit ahi. Tunia Pauneo dinga hi anite hi mi li kahi. Mi li lah hin kahi sap sap ma hile. Ka u te hi mi thum ahin, kei hi aneo pen pen kahi numei lah ding. Amaho hi adeh gam hitau ham iti ham aveisih u tahile. Gari chunga jong atou thei tapoi, na khat cha ahung doh thei tahile. Tu le tua dinga chu achat thei pen le, apil pen le, anungah pen le, akhosunga um pen chu kei kahi. Hijeh chun, ani te ho khat cha, mi thum chu la hung jao jou thei tahi. Ngailut thilpeh in ken jong pon khat kahin silpeh nom e ti chu, kahin phon ahi bouve. Hello. Phat chu achaina lang hung lhung tauvin. Vahchoi la sa dingin nungah Vahneikim Haokip aman akigong intin. Aman ahin sat chai tengle mopa phat ahin tin, mopa phat kichai tengle houlimna jong hiding, taona mang jong hiding, apupa, Pa Jamkhojang aman phat chaina nabol ding ahin, tuin nungah Kikim ama Pathen vahchoi la sa in ama phat napeu te. Kipah in, kakipah vetsahna a hiche gift neocha hi kahin pe ding ahi. Pathen loupina dingin, Pathen vahchoina dingin, kaloi teni a dingin, amani Pathen in jong phatthei boh intin, aban le Pathen vahchoina dingin, Vo mi nunnom ti la hi hin sa inge. Numei asang sang tam nom te, pasal aching athim tam nante, hicheng lah a Pathen gonsa, vo mi nunnom, kan kom nahi ham. Kipa umin, nungah Vahmeikim a konin vahchoi la ngaitah in ngailha uvin. Tuin phat ban na chal pei uvin tin. Mopa phat, ama phat hung kilah in tin, ama phat hung kichai teng le apu Jamkhojang, aman ama phat kilah pei ding in tin, chuchu tunia dinga kin gon phat iman nau chaina nei ti tai. Tuin mopa phat na peu te. Phat hoi phat pha imusah kit uva, Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Abanin tu nikho hiche kin gon a Minister la ipanpiu kin thempu Pastor pa chunga avelin kakipana kahin phong kit in ahi. Abanin tuni nikho hiche kin gon a hung kalsong nu le pa, pi le pu, u le nao, chule loi le gol cheng nangho hung jeh a jong tuni hiche kin gon hi lolhing thei a um ahi jeh in avelin nangho chunga kipana kahin phong kit in ahi. Abanin tuni nikho hiche kin a tha le jung hihen lang, sum le pai a ipi lam hijongle, kipa le thanom a pan ihin lahpeh ho le khosung houbung mite hin, khosung KCK khanglai te hin, nangho chunga jong avelin kakipana kahin phong kit in ahi. Abanin tuni nikho hiche kin a pan ihin lahpeh ho hi keiman letho ding hileng keima hinan ima chu letho jou pong kati. Hijongle tuni kachunga nathilpha bolnau hi Pathen in nachung cheh uvin phatthei nabohpeh tauhen. Kakipah e, keima phat chan chu tante. Chomcha khat lhingkei in, chomkim tah iti ding ham. Chomkim tah in seilhan. Hichun, mopa chunga kipa thu iphong uvin. Tuni kin gon hi kasei bang ahi din, temna nom khat kanei. Ahi dia artist ho hin, khoneo cha cha lah hi kimanchah teng ule hahsa sah diu katahsan in. Hijeh chun, khoneo cha hi sound jong kisem hoi jou lou, decoration jong hoi jou lou ahin. Hijeh chun nangho, tia nathanop nau banga hi sound um lou ji teng le khoneo ho dinga kiphat lam jong um ji, kou ding la kithanom ji ahin. Hijeh chun, malam hinkhoa jong sound hoi hih jongle khoneo lah lah hoi. Thanom tah in hung visit ji uvin, kikou nau hi thase lou beh a hung peh ji diu hi katemna nom ahin. Mi abang khat khu tiho tobang tia sound hoi lou la thase jing tobang um thei ji ahin. Nangni vang chu nathase kati nau nei pon na. Achu thanom tah a napan hon chunga kipa thu kahin phon in tin. Tuni sound hoi la ban la nahoi mei thei tan. Hijeh chun thanom tah in, bana kingaichat kum jongle thanom tah a ichepeh ji diu hi, temna kaga nei nom hin tin. Tuin Pa Jamkhojang ama phat napeu tin, ankong taona pum geiya aman phat chaina geiya taona mantoh an phat ahin lah tha ding hitante, tuin ama phat napeu te. Hallelujah, Pathen vahchoi in um hen o. Amen. Hiche kin kigon a pat na, chakidop ma pat na, eipui uva, tuni a last ipu lhung uva, eilolhinsah uva, Pa Pathen thangvah in um hen o. Ahung jao uva, kipana hung jao, u le nao sopi chate naote ho jouse chu, Pathen phatthei naboh uhen lang, kakipah e, phatthei Pathen naboh uhen. Hitia hi ikiop to sao sao le thil jouse lolhing ahi. Insunga dinga, i-angpao dinga, apu, atahpen kahitai, kei chunga aum tapouve. Hijeh chun lomtah ipeh u hin kakipah e. Kipa thu kahin seiyin. Atong atham thil jouse chu seilou a mang ahitan. Ama Meitei pao le machana tah a kipa thu kiseiyin. Pastor pa hin, hoitah in eikou lhahpeh. Kin loupi tah a ichai thei jal un ham Pathen kathangvah e. Tua hi akham kham a ankong um ding ding Pathen koma ankong na taona mang te in kimpi vo. Vo lungset le hepina ding ma kataonau sang ding Hepa Pathen. Tuni kakin u hi thupi tah hi kahin chai thei tauvin. Kakipah e, namin theng kathangvah uve. Aphatcha hiche hi lolhing tah a kachaina kataona chu nasang ahi ti katahsan e. Tua hi kahung khen teng ule, ankong sokhom kati. Canaan khoa mopui golvah nei jong ankong kibol chu Bible a um in e. Hichea chu ankong kasem u hi kajon khom diu ahin, phattheiboh in. Damna kanei uva kingailutna sonna dingin ka ankong phattheiboh in, tia Pakai nakhut thenga lhangdoh a kahin taona Pakai Jesu, ihuhhingpa min in neisanpeh o. Amen. Ngailutna le hepina ding Hepa Pathen, loupi tah kamu e. Tuni dan a kipat na hi kamu le katu hin. Kum 100 dam lhon dam, 120 dam dam kathei poi. Nang khut a um e. Insung a hung lut kipat na hitan kathen soh e. Vo Pakai, ahi in chen lo chen an chen. Kingaina thei tah le, so thei tah. Hung soh lhon hen. Phattheiboh o, in na lut masat lhon hen kato ahi. Tui theng sel khom lhon kan hi. Kan nomsah ding ahi, phattheiboh in nang. Damsel na soh hen nang. Pakai phattheiboh in hi hen tin nakhut theng kalhangdoh e, Pakai Jesu min in katao e. Amen. Amen. Nangin na khat lon ta. Kam khat, petang ama petang. Tuni dan a pat na hi Bible chun kum 120 dam ding, kidam ding. Ahi te dam ding chu sunga hin koi man ta ding jeh a chu athingsol na kipah, kakipah e, kanao damsot in. Insung nupi hung nang kahung soh in nang. Kingai dei ta nupi hung soh in nang. Kangai dei sun kakipah behseh e, Pathen, Pathen. Ai.